kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Manyan italutluton sila, bakit? Natengmanen Ay, nawaw. Manay, Ada reklamom? mapanak man pa iti anda tata perfecto. Anya ti arami dami jay. Kat maantayon inton madamdama. Dandanin maluto tinateng asida tayo. Mga anak tinton mo damdama. Adalang ti mapangko sa lutsudeng kentata. Mangad ka pa, isakbay amapan ka. Sa anak pa'y mo mapisi. Nakitam lang anateng ti pamigat tayo pumanaw kan. Sana day dati makagapo, bakit? Numapan ka, mapan ka laeng. Ngam agawid ka adagos. Di mo manan ko na ang makipangan ka iti karuba tayo. Nakababain ti kastang aramid mo. Nagbanglutin luto, mabakit. Hey, siyempre karni ti baka day talakay. Nagalaam nga iti karni ti baka. Indagas ti anak ta itay. Di mo nakita, tanala daw ka mga min anak karieng. Sigurado ang may bustin na puno kastilan. Tata Perfecto! Nagda kayo dito? Ni Noel, tampukpuk kaw. Ay nagat na ti masapul na. Sumra ka lang, Noel! Handa kami dito kusina! Ay nawaw, apay ang pinastret mo lakay. Busis, di ka nagsa bakit? Ang mga numangag na. Mureng! Hey, ay nawaw. Mangmangan kayo sama, tata, nana. Ay, mga lakay iti platong, tamangan tayo pa barok. Nay, kasla na imastis si dayo Oo na, ang gawaam ti makalay ti platong, tapno agigidang tayo mga anan. Umunatan ang mga nanang. Ni Noel nga ay. Napan iti ayan da tata perfecto nanang. Ay nawaw, nakikaro ba manan? Kasta nga rod nanang. Ay na yan. Ang mga no asino la di tamada ti pakipangpanganan na. Nakita na nga min anateng ti pamigat tayo nanang. Bagbagaam di asawam silya. Data ti maibabain iti kastagar aramiden na. Abang ano panunutan na iti tattao nga awan ti makan di ti balay. Nabsog man ang tata, tata. Solve man ang timamigat. Agyan man ang klaw na yan, di libre ang makan, tata. Wanan yaman na nakong. Anya nga ba'y nantiyo may mo ibaga? Nay, nalipata ang mga agpayson, tata. Nabsugak lang. Nalipata mo ito, ibaga ko ma. Kunakit di ano importante, tata. Agawid ako pa, tata. Agsubli ako no malagip ko ti ibaga kada kayo, nya. Pimbanaw magaya man day dyan, Noel. Anya nga iti may naimbagakang ka. Nalipatan na ka nung araw bakit? Kunakon ka. Na, apay ba? Makipangan ti gagara na. Sama siguro. Ay nawaw. Anya asad, kit numadlaw mag. Rawat kit di ada jataw. Imbis nga ginggam malam ko matikar ni baka si data. Awanan ta inibus na. Agasam nga iti karne nga inkarga na iti plato na itay. Di ba alilatan bakit? Dakas mo lang tagim imot. Among matintiw gali na dyan, Noel. Mahilig ang makipangan. Kitagura pa yung dagiti na duma ka lugaran dayaw. Na nagpuskol launa iti pa nagruprupa na. Si kakidi mo, bakit? Punumat! Kalpasan ti sumagmamanong nga aldaw, ag sublimanan ang makipangan. Pustaan ta! No ag subli day jay Anuel, trabahom ti aglotaw, aginaw kan aglaba iti makabulan lakay. Hindi ko manukot bakit? Narigatan! Ang mga numaabakak! Makitam day ta, mabutang kamalaan.
Saan ka kadipay amapisin, Noel? Anyat orasan, ngam di mo matkinot ko titinatang apamigat mo kuma. Nakipangana kita yung tanana basya, iso nabsugak pa. Anya? Ay, nawa. Isuda mo, tinang ayab itimakan, bakit? Mangibabain ka talaga? Ah, hindi ko mati nakababay ni Jay. Inayaban daw ang mga. Inton sumaruno, mangan ka pa'y dito'y balay, sakbay arumwar ka, tapno saan akum kumpurmi abalay, tipakipang panganam, nakababain. Nagkatungam mo mo dito. Imbag kuma, no kabagyan dagiti pakipang panganam, saan mo tadayo akabagyan tayo dagita? Inton kwan, at dapay may bagada. Kumusta ka, Mariwanda? Ayos laang, Maribasya. Naimbagmaan ta nalagip mo tipim masyar dito'y balay. Awan nga men, di ar-aramid ki siya balay, maray. Awan mo ti anak mau, kan ti manugang mau. Ti manugang ko, napaan iti ayan ti kumpari na. Ni Silya, napan nagisursor iti natang. Ay, isumit lagayam Anyat kayat mo asawan, Maray. Isumit lagayam. Asan ngay may ti manugang mo ijay balay itang aldaw. Nasapa nga men ang nagrubwat, Maray. Kataging gaita, awan pa'y mat ang nagawid. Awan matibabay na ijay ang manugang mo niya, maray. Kung kumpurmi mat na balay ti pangpanganan na. Day tamot la ti parikot mi, Maray. Nagadaw nga artina. Nga muna natang ti sinami, agsapaw iti sabali apakipanganan na. No kasta. Natanggayam ti kabutang na, maray. Di na kayat tinatang. Gamno karne, ay na, nagrawat, Maray. Hindi bus na nga ron ti karnit baka asidamay. Idi may ijabalay may maray. Ay, mangibabay na dya tao. Paspasensyaan nyo ti manugang kumaray. Kun pasagidan nyo man numaminsan. Warang agbain. Awan ngamin ti denggan na asaugan. Imbay ni Maribas siya dito'y balay itay anak ko. Oy, anya ti may naimbaga nanang. Ay kat nagsaritaan may ti asawam. Ada ka di man ang kalukwan nga inaramid ni Noel, nanang? Ti ugali na, ang mahilig, ang makipangan iti balay ti sabali a tao. Indiretso kini Maribas siya arawat ti karne ti asawam. Di mawat kayo kumaiti pamakawan, nanang. Wan, kamarik na kasabali lat tatirik na ti kumarik. Kasla ipilpilit na lang ti umisam. Inibus ka no gamin nilakay mo ti karne ti baka asidada. Anya? Saan lang ang anak kipangan? Inibus na pa iti si dati ka aruba? Uston Noel. Ay, nawa. Hustundan niya, bakit? No anya ti sida dito'y balay, iso ti anusam. Ne. Atan sa marin ti basol ko. Awan babain mo. Inibus mo kano ti sida na ba siya idinakipangan kay balay da? San mo't bakit? Di ka naglibak. Ta iso ti indano na kaninanang. Amo, kamawatan nak ni nanang, bakit? Ay pangaasim man. Balbaliwam ti kasta nga aramid mo lakay. Ay na, at least siya, makipangpanganak lang. Sa anak nga agtaktakaw, bakit? Anya ti mas nakababay na aya. Ti makipangan, munutagtakaw. Di man? Pada nakababain da kita. Ulitak manan Saan mo akabagyan da gijay? Iso nga agbain ka mat Uray na anos dakin ka, no subsobramat ti kinapuskol ti rupam. Awan lat amukon, maumadamat Ay, imayak ta nadamag ko tinaramid nila kay ko na nabasya. Numabalin ko makit, di yun ayaban amangan. Kumaa! Namno da duma, ni tatang perfecto ti mangiyayab iti makan kan kuana. Isupay kit din ti saan biya pagkinawatan numaminsan. Pangaasi yung tatulungan dak amang disiplina iti asawak nana. Namin anon adaras a binagbagak ngam awan mat dengdenggan na asao. Nasaysaya at siguro nagdiritsun niyo laangan. Ay ikwa. Ay, dakas ka daw ti agimaw ko na di tatang perfecto. Mabainak iti kasta nga ramid ti asawak nana. No daduma, abusado matan. No masapul nga imutan niyo tapno agnakam. Aramidan niyo nana. Adya! Tapno agbain nana. Narigat no day talatan makipangpangan iti balay ti sabali at tao ti amuna.
May ruam tukit di. Isunto ti nakakaasi kan nakababain. No baybay an tayo ti kastang aramiden na nanang. Puro na tayo, tinluto mamasina. Ngam saan mga may ninawil pa kayo? Huwag nga Rod. Anyat orasan. Ang mga no binagbagaan ni bakit na? Saan nga umay? Imposible ah. Panagkunakit ada schedule na. Ya, istigaw. Sabado nga imay dito'y balay idi na palabas alawas. Ang mga numay tumanan inton Miyerkules. Kasano lang no panunutan na nga imot ta? Ni bakit na mismo ti mangibaga nga imutan ta numabalin laang. Ah, Sana ko mga agreklamaw nga no kadayonan naman. Ay, agreklamo akmatan na. No maibus ti bagas tangay. Pangalan tamanan iti may gatang. Kurang laangan ka maturo ka dayjay Anuel dito'y balay. sa bagay Kosto, tinaybagang bakit? San adakas ti makipangan? Ngamno ka na yunan na. Tayita tilakas. Mawatan na mo siguro na. Sa di naman ang tiyayan dayjay Anuel nanang. Nakitak mo't arimwar itay. Ti kunana kat imbaon mo kanaw ag gumatang. Ay nawaw, saan ko nga inbaon nanang? Ay oo na yan. Ang mga no iti ayan manan ti kaaruba ti pagdiretsuan na. Ay talaga na di tao, mangibabain. Kasarita yung tuman nanang. Da kayo man ti mangbagbagakan ko ana. Ang mga no da kayo man ti denggan na. Ay mabuto nga. Ang mga no panunutan na, asig siguro ak aktugangan na. Saan mat siguro nanang? Panang isakit mat kan ko ana ti bagbagata. Tapno saan ko maibabain? Ay nawaw. Nasapat pandangan ta abakal. Agawam kit di timangan. Ta sigurado nga umay manan dayjay Anuel dito'y balay inton madamdama. No umay. Itid mo ti ulo ti bangos. Saan ka day nagsaritan tanti may papan iti day tabanag? Awan agruam day jay lakay. Ti asawa na mismo tinangibaga kanyak at tulungan tayo amang disiplina iti asawa na. Nana. Awang bagaya mo ti bangos iti kardiraw. Wan, sagay sa talaan kinruar ko. Tinaduma, inref ko tapno da pangaldawan ta. Okay. Siya kung ti makisarita kini Noel no may manan. Tapno amok ti magbagak. Tara. Adak ba day? Ay nawaw, talaing na ito yata aw. Talaga nga irana na ti umay no amo na amangan kami. Ayos Tunggal umayak Madanunak amang mangan kayo. Ay uwan, magala ka iti plataw no kaya't mau tamangan tayaw. Ay nawaw. Puro akang kong magkinabate. Ay wan, sinigang akang kung ti sinabi ita. Nagapang ngay nagita sida, nana. Ay kwa, adati bangus itay, ngam sagay sa kamilaang kanitatam. Kasta ka de? Ayan ngay, magan ka kadipay. Sana kaya mo na mabisin, nana. Kasano saan ka mabisin ka? Nangala ka mo iti plato. Nalipat nga rod, tata. Nanganak gayam. Sakbay nga imayak dito. Anya! Bakit? Kusilap ka ba? Kusilap ita? Ay nawaw, kasano ko ma? Kit saan mat amaala iti ko silap dayjay Anuel. Kitaam, kila at payapimanaw. Husto tinako na ti katugangan na. Di na kaya't tinatang asida. Napabailan sa amat. Sapay la kumaa. Parang isardeng na ti kasjay nga ramen na. Sanak nga imot kunak manain. Ngamno siyak ti maabusaw ay agreklamo akmat Uray asino mat Si kaki di mo, bakit? Naanos ta pailaang Tanasaya tiwagas nga aramiden ta. Tapno madisiplina jay tao lakay. Saan ta ba nga imbabain iti kastaunay? Saan ta ba lang nga imarmarites? Imot-motan dagita bakit yung lakay? Ay nawaw,
Gunggunam Asino nga min tinangibaga amapan ka ijay? Di ka mabain alakay ken bakit timang pakpakan ken ka? Kusilap pa ako silap dahil taan na ba siya itay? Baliwam nga min ti kasta nga ugalim. Tadamot makan dito'y balay. Di ka nga min agsapul iti awan No anya ti adda, isu ti anusam, ta saan ka mat anayan abak nang. Uray lang na ibabay nakitisang wanan da nga gasawa. Agnak mamday ta Agyaman ka kit di tauray kas kasano, kat adamot makan dito'y balay. Diyak nga rugket tinatayang asida tayo. Iso nga ibirbirok ko. Aggagat ka nga min tapno adamay gatang iti karne. Sa dinaw, ti papadaman ako. Mag-extra ka ba, nanang? Ijay. Medyo yanda pari, Benny. Itaban pa yan na panunot mo. Napnood dati may gatang ko'y tinaimas amasida, nanang. Oray sa nga kilo lang nga karnino iso. Limbag lang ang may sagpaw itinatang asidaan tayo. Kasta ibirok mo. Aggagat ka, tapno magatang mo, ti kayat mo akanan. Saan aday tamang namnama ka? Iti pagrigrigatan ti kaaruba, ti paglaingam. Bakit? Agluto ka man iti sinigang akar ni ti baboy. Sagbawam itinatang. Nangalam iti karne ti baboy, Noel. Ginatang ko dito, Teresena. Ay nawaw, inutang mon samot. Uy, sana. Inggatang ko, titangdan ko kini Bari Bene. Nag-extra kami ni Tayo. Siguradom lang Uwan ka ti. Uray mapangkag salud-salud dito, Teresena. Mapanak talaga inton madamdama. Okay lang nga niya. Awan ni rumbo nga pagdanagak tapod numot ibagbakak bakay. No kasta ko maakanayon, dinagsaya at lakay. Nasaysaya at ti kasta, ngam ti makipangpangan ka iti balay ti sabali at tao. Ay, wow! Di ka mang namnama iti nagrigatan ti padam a tao. Aggagat kakit di, iti kasta kat magatang mumat dagiti kayat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Ay nawaw, apay pailaan nga insert yung tabasura na nang isungarod nga inruar ko ta mga numasapa dagiti ang kulkolekta iti basura inton bigat. Apay mga imbasuram dagiti pagpigadan niyo anak kaw. Unay kayo magtananang, kas makita yung narugitan. Ay na, apo anak kaw. Mabalin pa ya mausar dagitoy. Narugit nga ruden nanang, apay aya nga ipilit yung ti amuyo. No mailaba dagitoy, mayat manan. Mabalin manan na mausar. Irwaryo dagita a basura, tagumatangak iti baro inton bigat. Kaano lang magtaginatag mo dagitoy apigadan anak kaw. Pangaasi yung mananang, di nakrang-rangan, no anya ti imbagak, iso ti aramidan nyo. Gaputag suswildo ti asawam. Agsaysayang kabantay di ti kwarta. No masayangan kayo, iyawid yung arudan nanang. Ay wala. Talaga nga iyawid ko dagitoy, tasayang may. Anya to nakasupot ganyawid mo. Purina. Ay pigadan lakay. Nakarugrugit ba? Nangalam ka tagitaya. Sa dino pa'y kuma. Iti ayan ti anak ta. Kagat-gatang dalaan dagitoy apigadan idi na palabas a bulan. Kastamot dyan nakita nga ilakla ko na dyan palengke. Wan! Inbasura namanan. Iso nga inalak at masayangan ak. Kit mabalin pa yung malaban na kita bakit? Kasadot na nga ron ti aglaba. Iso abas na imbasura na. Tagumatang kanumanan iti baraw. Hindi na minsan, imbasura naman ang tinandumata sa da. Ita, pigadan mo tan.
Ibasura ng sama amin na gamit dan. Kasa daw, kiti kinasadot na ti pangpangruna na. Uray mabalin pa yung maremedyoan, ibasura na latta. Awan ano kasta. Sayayangan na ti kwarta nagrigrigata nila kay na. Amuna may tamakipurpur nila ang nilakay na. Diyak amo iti anak ta. Awam madenggen na sao. Kaano lang idigim matang ka iti pigatan niyo mare. Ita, gumatang ka man iti barong. Tawanan ti mausar iti balay, Mare. Kasano nga awan, kita damat nakita kapigadan, idi na panak iti balay yo. Awanan ata yung basurak, Mare. Naugitin. Abay mat nga yung basura madagos ngay mare. Mabalin pa mat ano malabaan? Ay, masadutak nga aglaba, Mare. Iso akay kayat ko ti gumatang manin iti baro. Iso pa'y kit di apakapanog. Ay unay kan mare. Sayang ti kwarta. Adda kwartami, Mare. Dandanin malpas ti kontrata nila kay ko. No agawid day chay, adda manen kwarta nga yawid na. May mayat matlaan, no anusam nga ilaba mare. At least makatipid kayo pa'y. Imbis nga igatang yu iti paro, urnungan yu kidi. Basta siya, jak kayat ti mabanbanog, Mare. Kumusta nga iti kontrata yun lakay? Nalpas ka di matlaan? Uy, napasin ba kayo? No kasta, tambay ka manan iti manong aldaw. Kapilitan na. Paguro-urayan no adda ti ipakontrata da. Sa bagay ayun gayam, ikanak man iti kwarta, naibusan ti impawit mo. Naibusin na dagos. Tagim matangak pa iti masapsapul tayo dito'y balay. Ay, surusuro mamati agtipid bakit? Di ka madanagan. Gamit mat dito'y balay ti pangigas-gastusak iti kwarta daw dawatagkan ka. Sana bisyo. Malawan eh. Mangtudak to yung bigat. Nayo naman, amumot, nangina dagiti magatang itapanawan. Mayuna, hindi mo sayangan ta narigat ti trabaho bakit? No awan ti kontrata, awan mo ti kwartata. Mapanak labit itayan ti kumparik bakit? Apay ijay? Agsyat kami. Kita ang mga nunabartag ka manin nga agawin. Awan ti pagdanagan bakit tamo, tag-control. Alang nga rod, agrubwat kan tapno makapagdalusak matlaangan dito'y balay. Anya? Agrubwat ka tapno makapagdalusak kunak. Sa anak makapag-general cleaning nodda ka. Malawan eh. Nako. Ay nawaw, agdaldalos ka manan mari Beka. Kita umakat na urnong manin tirugit, Mare. Ne, gamit yun samot dagita mare. Ibasura kung tanas kan amasukatan, Mare. Ada ka dita akasirola kas kada bedsheet. Ni, ada pa'y termos. Panagkunak ka mabalin pa ya mausar dagita mare. Mais-isan kin may labalaang. Ay, awan oras ko para kadagita abanag, Mare. Abanugak laang no ka. Alaag man nga rod mare. Sayang man no ibasuram laang. Ay, katuan alaang Mare. No nagagat kalakit di amang remedyo. Tano siya, ay, masaduta. Ay, uwan amare. Lukas kada kami ngawan makukwarta na. Nalakalaang amay remedyo anday ta. Malangarod, alaang mo, tapno saan nga isupay apasalsali dito'y balay. Ay, nawaw. Anya ta binagkat mo, Flora. Ay, kasirola, tasa, termos kin bedsheet, kurtina kin dadumapay nana. Ay, aguray ka man basang kinaaman. Aday ta nana. Ha? Ay, nawaw. May lasin ko na gito'y agamit Ay, kinapudno na. Dinawat ko ka ni Maribekang nana. Nalabasak ngamin nga agdaldalo si Jabalayda. Ibasura na ko mga masayangan Iso adinawat ko na. Ay, yan day jay abekang. Uray babalin pa ya mausar. Ibasura na latan. Isumat ti kinunakkan kwa na itay nana. Idiruar na. Sigun ken kwa na. Masadot amang remedyo. Iso nga inyawid ko latan Sayang mat ngamin nana. Mabalin pa'y amadait dagiti bedsheet, ken mais-isan ti kasirola. Ay, una! Kasta ti mayat a mindset, Flora. No mabalin pa'y ama remedyoan,
Ano san ang remedyoan? Kaslaban ng tumay ti anak ko. Amo na mabambanog nila kay nang agtrab-trabaho. Ngam di na maamaw ti agtipid. Anya di nakasako binagkat ni Flora. Gamit dabi kang lakay. May nawaw. Intod namanan. Ibasura na kano. Nga masayangan ni Flora iso adinawat na. Kasi labak nang tao. Dakkel man rin siguro ating nyawat nila kay na isungaging babak ng manan. Ay, awan lat amok. Iti kasta nga ugalit anak ta. Talaga ngayon bakbakit natin kinasadok. Lumabagbagaan ka ako nga mat. Kasano nga rudan day ta. Kasaritak to ni Joel. Ibagak akontrolan na ti kwarta na ito na itasawa na. Ay nawa, ayan ngayon ti termos bakit? Agkape ako ma. Awanan lakay. Kasano nga awanan kat at dama itay dito? Nagkape ak pa sakbay anapanak iti ayan ti kumpare. Awanan imbasura ko. Imbagak matken ka nga general cleaning Anya? Daanan day jay, narugitan, masapul ang masukatan. Uray daan Nga mabalin pa'y ama usar day jay bakit? Ano sampay laang timang ipapudot? Gumatangak to iti baro a termos inton Lunes. Ay nawaw bakit? Agraman gamit ang mabalin pa'y ama usar? Ibasuram! Na, awan mo't lang ti kasirola iti sigod anak ka ikargaan na. Di mo ibaga nga imbasuram mo't tan. Gumatangak to inton Lunes. Unay kan bakit? Ibasuram sa mo't amin na gamit dito balayon. Ay nawaw, di ka di makauawat mo. Gumatangak inton Lunes ko na lang arudan. Sayang ti kwarta ti kastangar aramitaw. Narugitan day jay, kita ang angin misit. Paglutpam lata, unay kamutan, ay nawaw. Sa dino tinalkargam, tanosak na is-isan no kasadot mo nga mga remedyo. Awanan, dinawat ni Marie Flora, iso nga intad ko na. Ay na, diyak mo bakit? At dalaing tinakitam akwarta, basta ibasuram mo't tan dagiti usar dito balay. Mabalin pa ang mairemedyoan dagitay. Asino ti bampanugam si ka Joel? Rumarak pa'y. O mga lonya pa'y ti maramid ko ka. Agkapi ka pa Joel anak ko. Nagyaman nanang. Naimbag man ta napanunot mo ti pumasyar. At dati saan ba nagkinawatan ni tanak nyo? Anya tinagapanyo kinibikang nakong. Kasanumat nga may nanang. Imbasura na kiditi termos kas kadat kasirula may. Narugit kinda ang kano. Kasano? Kaya di na magkuna nga is-isan na. Agraman termos yaw. Di na pa'y mapunasan. Nasakit ti ulo ka mang pampanunot nanang. Makit kita am day ta pigadan nakong. Pigadan nyo day ta. Inalak iti basuraan ta masayang anak. No siyak ti sika. Kontrolam ti kwarta gait itid mo iti asawam. Tauray siyak nga inana. Diyak kanunungan ti kasta nga aramid na. Pasensyakan, Joel. Narabianak, tado tinaramid ko dya talon. Nagapa kayo kanumait, kinibikang ko na ni nanang yaw. Untatang, diyak nakapagtipura na. Iso nakaungitaking kwa na. Kasla di mo ngamin masayangan iti gamit mi tatang. Ura mabalin pa'y ang mairemedyoan, ibasura na amin. Binagbagan mo't ni nanang yaw. Di maadim ka. Inulit naman ay. Nagdati kwartam. Di mo itig amin iti asawa man ako. Wantatang, numangtid ka. Tayo sakto lang ngay katang na iti ka rin yaw. Wantatang, kastan ti aramidat. Parang agnakam. Talaga amisis sadot. Di misis mo nakaw. Kasadot na ti mangi remedyo ito usar. Saan ba't anarikat ti mangi remedyo ka? Ay, marurudak lang unay iti asawak, Mare. Oh, apay mare. Kasta unay ti unget nga iti kalman. Ay nawaw. Apay kanumat mare. Apay kanu nga imbasurak dagiti gamit me. Kat mabalin kanu pa'y mat ama usar. Saan ang makaawat? Masayangan siguro piman ti asawa mare. Kita am ti termos ngayong basuram. Aglang lang amanan abaro. Agraman ti kasirola mare.
gagat kan diskarte laang ti kasapulan, mare. No siya, jak maanusan ti kasta, mare. May bagam ti kasta, tada kwarta nga yaw awat nila kay mo, mare. Ngam no siya amamirmiraot, ay maanusak, mare. Agpada kayo lakin ni nanang, tip-tipidin no ti bagbagiyo. Ita panawan, rumbang nga agbalin tayo a praktikal, mare. Narigat nga tati agsapol iti kwarta. Ay nawaw, talaga ka di nga awan planom amang tad iti kwarta kanyak, Joel. Idi pa'y napalabas abulan nga agururayak iti iyawat mo. Awan ti kwarta. Adda ti importante alang usarak. Anya, Adda mo tinagata nga bagas. Abay, anong ti kwarta daw dawata maya? agpampanunod ka kade, Bakit? Nas kanyang tipid tayo. Kasta nga rodan, tip-tipidin tayo, tibagbagi tayo. Adda siguro man ang ti plano magatangan na niya. Ay na, Joel, aya. Nung narugit ti pigadan, ilabam. No adda tinadadahil agamit, ipadas mo nga iremedyoan lumabalin pa'y. Pangasim ko ma, tasan ati kinasadot mo ti bakpakat mo kanya, bakit? Imot data amanugang yun, nanang. Ay, nawaw. Imot. Una, tadimot din mang tag iti kwarta kanya. Mabutang siguro, Ang mga nutilti naman ng pangigas-gastusam. Ay nawaw, siyak ti babae, nanang. Rumbang laang ay siyak ti mangidulin iti kwartami. Day kamot lang ti makagapo, no apay asaan da ka atalken ti asawam. Aging baba ng kanto mga men. Pagyamanan kit din ni Joel, tagamit mi ti pangigas-gastusa. Saan abisyo? Hamom, anak ko. Bidot ngamin ti aramidam. Sakbay nga ibasuram dagiti gamit yaw. Kita empay, numabalin amay remedyoan. No kasapulan amalabaan. Ano usab nga ilaba, tapno makatipid kayo malaang. Nasaktan siguro tirik na ti anak ta. So, pimanaw latan. Kasan pa yan nagkape, bakit? Bayam lang kay. Okay lang nga maupay. Pag siya atan naman ibagbagakin ko na. Sa bagay mo, hindi Saan ba na pabalin na kanunungan tatikas di nga ugali ti anak ta? Kasi ti manugang tagagtrab-trabaho, no kasta ti aramiden na. Mawatak ti puntom, bakit? Mangirwar ka kay di ti plataw na mga tamutan lakay. Ay naturasan. Pasapatapay amapan di garden inton bigat. Ay nawaw. Bigadan yun sa matay lablaba, Mari Bekang. Wan mare, nasken nga aglaba at kaawanan ti mausar. Italang nga nakitak nga naglaba ka iti pigadan, Mare. Di mo ngaminan mangtid nila kay ko iti kwarta, mare. Awan ti maigatang iti baro ang pigandan. Nasaysaya at matlaang, tapno may ruam ka nga aglaba, Mare. Sayang matlaang, no ibasuram manunday ta. Wan mare, ano sa kun anya nga ingarod. Kita man dagiti nalalawat ti talon na dito'y lugar tayo, Mare. Ilabada dagiti pigadan da, ken dagiti kurtina da. Agraman dagiti gamit da iti kusina. Sa dalaang ibasura, no talaga asaanan amabalin amausar. Sikatin ang ilaba ka nagiti pigatan, bakit? Wan na kay. Nasayat man nga rin no kasta. Tapno saanan na masapula gumatang manan iti baro. Dagiti kaldero nga, nga da iti planggana. Is-isak to inton madamdama. No kasta kumakanayon bakit? Makatipid ta. Saan ang masapul gumatang ta kanayon iti baro? Wan na kay. Manipod ita. Saan ako nga agsadot-sadot tapno saan nak nga papaan. Kasta, tiket ko bakit? Numabalin pa'y ama iremedyoan nagiti gamit. Iremedyoan? Tapno saanan ang masapul gumatang manan? Aywan gayam, igatangan naktuman iti sinulid ita tersena inton madamdama. Anong ti sinulid bakit? Agda itang lakay. O sige, ilistam. No, dapat idaddo mga ipagatang mo bakit? Taamangan lumalipata. Why? Ay, nawaw! Ita apanawan, rumbang laang agbalin tayo a praktikal ken na diskarte. Numabalin pa'y ama iremedyoan dagiti gamit tayo, aramiden tayo. Laglagipan tayo, anarigat ti agsapol iti kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan.
Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti-script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, gimatang kagayam iti touchscreen a cellphone mo, lakay? Wen, bakit? An-anwam ti touchscreen a cellphone? Di ka madanagan, bakit? Saan met anak ngayon natin cellphone na ginatang ko, ket? Naglakala eh. An-anwam ti touchscreen a cellphone ko, nak. Adamat sigod a cellphone mo, ah. Napinpinta sa kanot ti touchscreen, bakit? Mabalin mo ti agbuya. Ag mobile games. Ag online shopping kin datlo ba pay? Kitaam, ah. Amang ano day ta a cellphone ti mangibus iti oras mo. Wen nakati. Mapanak pa iti anta kong palik. Ag pasulok man kay kuana. Anya ti pasurum aya. Amang ano amok. Saanin? Ti kong palik lang ti pagpasulwak. Dak kayat amataktak ka. Ala, inakon. Apay adi ka pa'y agreeing di ta, lakay. Kunakman mo ado ti aramidam iti garden ita. Awan pa'y bakit? Ada ti ulayak. Urayam. Wen, Asino? basta. Di mo saludsuden. Ay nawaw. Ada ayamat kasta. Aglubot ka kid din o dati pa pa na. Tapos saan ka malado, bakit? Ala, agrobuatak nga rudan. Sikan ti makamo dito'y balay, ah. Norumwar ka. Ilambang mo ti susi iti paso. Tapno sa anak manan amarigatan amang sapol. Inton agawid, ah. At nangatan ni pare Orlando dito balay da, bakit? Apay ni pare Orlando, lakay. I-deliver ko kumati parcel na. Parcel? Wen, order na iti online, bakit? No kasta? Agon online shopping matgaya man, da pare Orlando. Italang mat nga dati i-deliver ko a parcel na. Ada siguro dita balayda. Ti kuna ni Mari Laura itay limabas, kat nabati nila kay na iji balayda. Taad dati orayan na. Wano saan, awagam langan. Adamat siguro ti contact number na dita. Narigat numapan ka iti ayanda, kat awan gayam ti tao ijay. Agdiretso aklangan itenda, bakit? Sigurado ati parcel na ti orayan na. Ay nawaw. Naksayan ti kwarta nga iduldulin ko iti drawer. Ne, bakit? Apa nga kasta ti panaktitam kanya? Agpudno ka man kanyak, Orlando? Ne. Awan mo ti baso ko, bakit? Siga ka dito nang kasa iti kwarta nga iduldulin ko? Ay, bakit? Nagusaram iti kwarta? Bakit? Simurot kan sa manan iti kumpari maapal lutero itay awanak. Siya kakit dimit, bakit? Insordi ang kunti kasta abiso ya. Nagusaram nga rod iti kwarta kinupit mo. Duwata lang mo't ngagnana dito'y balay. Basta dati nang usalak. Saan ang mabalinti kasta kanyak, ah? Tunggal agsalud-sudak? Basta, akanayon, tisungsungkat mo. Apaya daytoy laang tinted mo a kwarta. Daytoy laang tibayad tinatengta. Pagguduhan ta, bakit? Inala ko, tibiyang ako. Anya? Tapno saan ko akisayan ta kwarta nga idudulin mo, bakit? Kasano nga rudan tiyur urnungan ta daga? Kasangpulak pa ita kwarta ita. Di mo matngarot ibaga kanyak. Tapno amok kan sa anak nga agatap. Di ka matlalagan, bakit? Saan a babae? Saan matlang abiso? Saan a babae? Saan a bisyo kun kunam? Ngam di mo matngarot ibaga no anya? Ag-overthink lakit nga rod da tao no kastalaan. Relax ka nila yung bakit? Awan tida kay sanal alamidek. Kasalita yuman day jay nga Orlando, nanang. Apay ti asawa madakko. Kastoy nga minanang. Kupkupitan na. Idi kalman manan, idi inremit na amin ti bayad tinateng. Paggudwaan mi kano. Ngam no salud-sudak no anya ti pangigastusan na. Di namat ibaga no anya. Ang magando bisyo naman Napanak iti ayan ti kumpare na. Ngam saan ka numat anak ipalot idi kalman? Ang magando arak. Saan mat anabartag anagawid, nanang?
Ay, anya kumapay tinaduma apang usaran na iti kwarta. Dahil tatidyak mo, nanang. Tulungan nakman amang doktal no anya, nanang. Da kayo timang saludsud kan kwa na. Amangan no ibagana kada kayo. Ay nawa, inanang sumungat. Ay, idurian ko pala ang nagati parcel ko. Ang mga makita na agpulong kan bakit ko. Teka, sigurado asaanin ang makita ni nanang. Ay, anya ti lamlambang mawa nakaw. Da kayo met gayam, nanang. Anya ti lamlambang mawa kunak. Ah, awan met nanang. Da kayo kitimet. Agtugaw kayo pa ita, agkabi kayo. Saan nakagkape? Nagkapiak sakbayak nga imay. Anang aluti gagalayo. Imbayak takayat ka makasarita. Udno ka day tinaibagan ni Laura kanyak. Ado ka no tinaduma pang igas-gasto sa may ti kwartayaw. Ay nawaw, di bali ata saan met abiso nanang. Saan met lang nga babae. Apay nga may adi mo ibaga no anya. Saan nga amin kit masapul nga amuan nyo? Privacy! Privacy matal Ne, nangalaam iti kasta pantalon mo? Ginatang ko bakit? Jay? Kadagit yung mangilakla ko Ay nawaw. Awan tila ko kasta pantalon di ta store. Bakit? Kita man, bagay ko kadimit lang. Oops. Pangit man. Naipat launay para ken ka. No apay kasta pay laang mo tinakurso na daam Ha? Asino to mo awang? Una yan ni Palidino. Apay adi ka sumungbat. Asino ta umawawak ko na? Babaeng samat day ta. Apay akas tatilangan lakay. Kasanuman ngamin bakit? Di mo't sungbatan ni pare Orlando ti awag ko. Iso na tilas nga i-delivera kita bakit? Nung may deliver ko ti parcel na, makapagina na ako mamatay. Amang ano, di na lang nakita ti awag mo. Awagan manin Namindo nga inawaga. Kung talaga di na sungbatan. Mapan kalangan iji balayda, tapno malpasan di trabahom. Wal mo lang. At damat siguro dyan. Agawaam, tamang antain ton madamdama. Wen. Diretso awig ngamin numalpas, saan atila ti papapanan. Wen, puring bakit? I-deliver ko lang dito. Kalpasan na. Agawid ako lang. Dumagasak lang iti soft drinks di Teresina. Tapno mayat manin ti pandangan ta. Woo! Pare! Yuhu! Pare! Oh, Dino. Si Kamat Gayam. Anya ti masapul mo? Mare. Umay ko lang i-deliver ti parcel ni Paro Orlando. Parcel? An-anuan na ti parcel? Order na iti online. No kasta. Agun online shopping ti asawa? Unmad, Mare. Di mo amaw. Hindi pa napalaba sa bulan. Siyak ti mangidil-deliver iti order na. Kung di parcel mo ti daduma, Mare. Mano ti bayad ti parcel na aya? 2,617. Anya? Nagdakilan agatan? 8 ti parcel na, Mare. Ay nawaw. Day tagayam ti pangigas-gastusan na iti kwarta na? Online shopping matgayam? Anda ni Pari Dino di tarwar. Anya? Di mo ka dinangag nga iso ti kinasaritak itay. Anya ti umay na ibaga aya. Umay na in-deliver ti parcel mo Ay, inrana na pala ang met nga adda ni bakit ko dito balay. Ay, hinayan. Anya laki din na kasama pasama kan tilubong. Anya pay lang ti aramidam dita. Rumor kan ata i-receive mo ti parcel mo. Kalpasan na, agsarita tay tinalapat. Di mo sungsungbatan na gitawag ko, pare. Nagteksak kang kapali. Tikulakkan ka. Siya akong timangalay ti palasel ko iti anyo. Tadakat nga lod ni bakit ko dito balay. Ay makapay nga imay kakit din. Diyak nabasa ti text mo, pare. Amang ano, hindi pa umaya kung sa ka nag-text. Hawanan agungitin ni bakit ko. Amunan ti palimig ako. Ne, sana siya ka ti pabasulang, pare. Aramidag lang, matitrabaho. When kasano akmet may pale. Awanan kagulan ako ni bakit ko. Sapay siya, kleto ko layag ka ng kuha natin may papalitin na itabanag. Talagang agungot ni bakit mo? Tayin limod mo kin kuha na, pare. Ne, no apay ang amin adyak agpas-basa iti text message. I-receive mo lang.
Tapno malpasan ti saritaan, pare. Di akong ilisibday ta. Agungit ni bakit ko pare. Ay, sana mabalinti ka pare. Order mo da ito eh. Iso arumbang laang nga alaang. No di mo kaya't ti maidimanda, pare. Ang kabot-boteng dagi-deliver mo dagduma, bakit? Apayin lakay. Anyat na pasamak. Saan maggayam nga amo ni Mari Laura ti may papan ka dagiti order ni pare Orlando? Anya? Italaang ngamin anaranaak nga adda ni Mari Laura ijabalayda. Kat madlaw ko, ama di timod ti kumarem. Uy, kung naklakit din ang parcel na titaduma ijay. Parcel matgayam ni pare Orlando amin tinai-deliver ko. No anyamot nga ta, adag ijay. Amo ba'y bakit? Basta siya, yak kaya't ti mairaman iti apat ang agasawa. Inaramid ko lang matitrabaho nga agi-deliver. Ibagam to iti kumarem ha. Wan, kasaritak tuman ni kumare. Sigurado nga umay makiistorya day jay. Nang runa pa'y kat adda ti di na nagkinaawatan kinilakay na. Agasam man day ta parcel mo, Orlando. Diyak amo ana-adik ka matgaya man iti online shopping. Adumit nga minti mayat amagatang iti online bakit? Sa maysa, nakaselda iti Lunes, iso nga gimata nga klata. Ay na, Orlando aya. Kunak no babae na ang ti maadik iti online shopping. Tagayam, agraman lalaki kat maadik mat. Anya na kita nga inorder mo aya. Naglalaok. Ada ti perfume, sibil, sabon. Bado kayong daduma pa'y bakit? Tila mat gayam ginatgatang mo. Mausar mo karon da amin da kita, ah? Dipindi. Anya depende. Nagadwa-badong dita. Gatang ka pa'y matagatang. Sapay nagningi na ti ginatgatang mo. Nainggan niyo aklayang met bakit? Suli ang aminin Ay, diyak amo Orlando. Dayta nga online shopping ti makagapong no apay nga agraman agkupit kat naaramid mo. Naminsan lang met bakit? Anya na minsan, kat no namintal lo kinupitan na. Siguro, adda pa'y dagiti mo na nga order mo. Nangilamlam mangam, apay adyak nakit kita. Ada iti storage box ko. Makitam dayta? Ado ti in-order mo adyak amo? Sigurado lang nga mausar mo dagita. Adala ang makitak nga kay wara dita, makita ma talaga. Uston ang galod bakit? Di kan ako ngayon. Di balita online shopping lang met. Sa anak met ang nagbisyo. Wan, saan ka nagbisyo? Awan ti babaem. Ngam gastos ka matagastos. Naimbag abigat mo, Mari Puring. Umayak man makiis-istoryakan ka. Okay ka lang, mare? Aging ka ita. Napudot ti ulok kanila kay ikaw, Mare. Apay, di mo napupuutan ang naadik nila kay mo iti online shopping. Huwin nga rod, Mare. Karkaro pa ikit di apumudpudot ti ulok no makitkitak dagiti ginatgatang na nga agkay wara lang ijabalay. Ay, napasensya kan, mare Idi pa'y napalabas a bulan nga amok ti maipapan iti order na. Anak-anagan kinilakay mo. Ngam impagarap ko, nga order mo ti dagduma. Isuan na guli mo kaklaang, mare. Ay, diyak mo, Mare. Nilakay ko laang tinagdesisyon. Tijak kayat, Mare, no awanen kwarta na, kupitan na dagiti impadulin na kwarta kanya. Ay, awanan, mare. Talaga ang naadik nila kay mo iti online shopping. Baliktad itan, mare. Saan ang ni Mrs. tinaadik ni Mr. Matan? Ayan na nga, ni bakat mo, Orlando. Napanitente ko mali na nanang. Ada ka de, hindi yung nagkinaawatan. Kagulan nak ti asawak. Naduktalan natin may papaniti online shopping ko. Aniya? No apay ang amin natil-tilat inul-uldil ko Diyak met nga lud mausal tiraduma. Apay nga may nga in-order mo, no di mo matgayam usaran. Mayat met nga min ti picture, nga midisimbang pet. Pangit met gayam nanang. Pati lagi ti pantalon kin t-shirt nga ginatgatang ko, nagpapangit met. God, asino nga ro doon, ti mangusar ka na kitangay. Isubot lagayam akagura na ka ni bakit mo. Nailaw anak nga lud nanang. Itay pelaeng tit mabuti nga kon. Ang mga nuti kinaadak ko iti online shopping ti pagsinaan na kini bakit ko nanang. Inton sumarunaw, kasaritan pa'y nga may ni bakit mo. Tapno ang muna ti pangus-usaram iti kwarta.
Saan akasta apa sikretaw ang gumatgatang ka? Ay ura siya no kasta mo ti asawak. Ay dakas at talaga kanya. Mano alawas mo tan nga awan ti parcel ni pare Orlando. Nagbutang siguro na akin ni bakit nalakay. Ti kuna ni Mari Laura kanyak, kat agkaiwara ka no, ti daddo mga inorder nila kay na ijibalay da. Ta saan ka no mat ang maus-usar? Ti daddo ma, kat defective ka no pay. Ay, sayang ti kwarta ba kay? Baliktad nga rod. No daddo ma, ni Mrs. ti adik iti online shopping. Ita, kat ni, Mr. Mantang. Isu asi ka, saan mat atil-tila ti order mo Kasarita nakpay nga umo na, tapno di ka mailawan. Wain ba kay? Nariga tay. Amang ano pagtalawon na no kasta ti aramidag. Ay talaga pagtalawon ka ano kasta di aramidam. Awan laki di makukwarta. Enroll mo, ba't dagiti in-order mo iti online? Saanin ang mausal na kita bakit? Ay, nawa. Iti niya ang makagapo. Sayang, mat. Napil di ti daduma bakit? Di daduma, madimit na quality na. Saan ang mabalinti kasta kanyak, Andang alut ti kayat mo. Isuot ko. Kit madang alut ti piti ang nakanyak. Naipit. Awan ti bibiyang kuno na ipat. Usaram kit de, tapno saan asayang ti kwarta. Ti kayat. Ni bakit met. No kasta nga rod, i-dispose mo dagita. Kasanungay. Isursur mo, no at damayat agumatang. Nya. Ada reklamom, Eh, isursur mo dagita abado, no? winin. Inton maramdam magalod. Anya ngay, agorder ka pa iti online. Saanin bakit? Naimbag kumamat no makan, uno mausar ti in-order mo. Saan mat nga rod? No adda kayat mo agatangan, ibagam kanyak tapno ang mukmat. Wen, bakit? Saanin ang maulit pa Husto kayo kay nanang. Sayang ti kwarta no, til-til magatgatang. Kit saan met ang mausal. Mangan ka nga rodan, tapno may sursur mong dagita. Nasakit ti matak ang makakitkita. No di mo may lako, ay talaga nga ipasuot ko kan ka. Saan ang mabalin nga ibasuram laang dagita, tas sayang ti kwarta kunakmanan. Ay, wow! No adda ginastos mo, ibagam. Di mo rabang nga ilimad. Tanudumtang ti aldaw kat maduktalan ni bakat mo, talaga adakes ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Nakasaritam ka din ni pare Oliver, may papaniti video okay na nga usarin tayo ito Sabado. Ha? Ay, unla kay. Nakasaritak idi na minsan pa Kasta ka di. Kahit anya ti kunana. Gan mano ti presyo na. Presyong kaibigan uray sa nga ribo laang ka no. Kan uray nasurok at 24 hours. Nasaya at angarod no kasta. Isudan to kanon ti mangitulod. Saan ada tayo ti mapanmangala? Wala. Tapno makiragragsak dam at iti kasangay ta anak ta. Unla kay. Isu ti imbagak ken kwa na idi nagsarita kami. Abangan mo awan papananiyo inton Sabado, nana. Ay, awan ba't balasang kaw? Apay ka, gay. Umay kayon to kumaidya balay, nana. Kasangay nga mintay buridak nga anak ko. Kadamat bastit pagsasangwan tayo. Ay, kastaya. Ay, kauwan Palani, daytan ko naman. Umayak nga umay, balasang kaw. Agyaman ak, nana. Maala, anawan kayo pa. Tayo nakman dita balay da Melissa. Bareng madanon ko. Ay, uwat adada ijay. Napalabas ko itay anagapoy jay ilay. Kastaya nana. Maalang arod, inakpay.
ni Janice into no Sabado, mare. Wan mare, iso nga umay ka nga umay ah. Wana, mabaling ka di mat asaan. Ngam nay, inton Sabadon ti birthday na awan pa'y mat nagatang ko arigalaw. Si kakit di mat mare, uray awan regalom. Tinapatag umay ka. Ay, saan amabalin amare? Masapa ak amapan ija ili inton bigat. Gumatang ak iti regalo para iti inanak ko iti binyag. Adakan ka dahita mare, basta umay ka nga umay ah. Wan ka day. Masapa ak ton, tatumulong ak nga agluto, mare. Agyaman ak ah mare. Awan anyaman na, mare. Basta sika. Ay wan gayam, si kan tumanlatan ti mangawis kan ni kumari Minda. Ha? Ni, apay? Saan kan amapan ije balayda? Saanan mare, tani, rabi matan. Kan mabuta nga kadagiti aso da. Mala, siyak nga rudan ti makaam mo amang ibagakin kwa na, mare. Birthday gayam ti anak ni Leti indun Sabado? Wen, mare. Iso mapantayaw. Apay ngayon nga taasaan ni Emay ijay balay? Ay na, saan mon apanunutan day ta? Imbilin na kanya, asya kung ti mangibagakin ka. Anya? Rabi ngamin una yon, idi may ije balay. Iso saanin nagtuloy anapan ije balay yo. Kasta ka di? Ala mapantay to nga rod inton Sabado. Wen, mare, intayo man mat makipalanit, tamno malanitan man mat ti subil ako nada. Ay wala! Sigurado nga ado ti sagana da. Mala, mangan kayo lang nga mga na. Adupay ti makan iti kusina. Wen, mare, banggao kami latan. Ay, Mari Minda, adupay ti makan iti kusina ah. Adupay ti lechon kan cake ijay. Adupay ti salad kan pansit. Alawan Mari, manggao kami latta. O sige, makan kay latan ah. Ipagpabalayo. Asigasuwag man pa dagiti agsangpat a bisita. Sige lang Mari. Oho, kunang magkano asino dayjay aleti. Ha? Apay manin. Anya manin ti, di mo nagustuhan kiniliti. Kunam lano asino abak nang. Gapula ang tado ti handada. Jay la nagpalpalastog ti inararamid na itay birthday jay anak na. Anya? Una yan aya. Kunam lano isula ang ti makabaal nga agpa-birthday iti bungga. Anya ka din, dahil na ibagbagam sa kaminda. Ay, no ti anak tanto mo ti ag-birthday, mas bongga ti birthday nang ti birthday ti anak ni Leti kunak tumat. Ay, No ti pampanunutan na, kadyak kabaalan nga aggastos mat para iti kasangay ti anak ko, ay nagbidot kunak tumat. Oh, anya ngay dagitaan naka-folder nga imot mo, mare. Ha? Kwa, masapol ko nga min dagitoy. Inak man ije ili. Padasok ti umutang iti lending company. Ha? Umutang ka, mare? Wan kumari, ada nga min napatag apangaramatak iti kwarta. So nga umutang akman mat. Kasta ya. Manungay ti utangam. Uray, 30K laang mari. Nay, nagdakkel mo tan, mare. Basit na dayjay. Sana bali ta kabaulak mo't abayadan. Sa bagay matkit di Ala, ingka nga rudan, mare. Ang mga numaladaw ka pa, iti pagnam. Nandiyak man na magustuhan ti gargaraw ni Leti, idi kasangay ti anak na nana. Tapay anak ko namday taminda. Wan takunam lano isulaang ti makabaal nga agpa-birthday ti kasjay. Anya? Napanag ko na, katjay lang anak na tinag-birthday iti bongga dito ayan tayo, ay nag-bigdot ko naktumat. No kabaalan na, kabaalan mo ta. Uray kitaan yun to no birthday ti anak ko. Mas bongga ko naktumat. Ay nawaw. Kasta aya. Anak, di naktumat lip-lipatan nga awisan, wine. Uray nga rod siyak, nana. Kastamat lang tinaibaga na kanyak idinaminsan. Pasikat ka no niliti kun kunana. Amo matanday jay aminda. Nakaro ti apal na itipada na tao. Sa bagay, idi pa'y laang kat kasjayan ti ugali na. No di na kabailan nga artapan, dadailan na.
kas jela dayta. Amok daytan nga ugali ni Minda, hindi pa anggad. Ay, oo na yun dayja babae. Wala ah. Para makita no kasangay to, madya anak na. Tanako na na kanyak, amas bongga ka now. Ngamti birthday dya anak ni Lite. Ay, nawaw. Apay nga takas dyan, matanti bagbaga ni Mari Minda itiliklik ko dak. Ha? Apa yan ba kay? Anya man ang tibagbaga na kontrakin ka? Nagado din na pa na nang ibagbagaan, apasikat akano, idi birthday ti anak ta. Anya? Apay ka nung ba't anak ko na day ta? Diyak nga rod amula kay. Pampanunutat nga rod, dagiti inararamid ko, idi birthday ti anak ta. Awan mo ti amok asan, anasayat nga insawsawang ko kadagiti tattao nga imay. Kaslasaan ka na iruwa iti kasdyang ugali ni Minda. Amin na balag, kat ikan na iti kay papanan. Sa bagay matkit di ah. Kung saan lang rin ka, nakaruti apal na dayjay. No saan na kabailan nga artapan di tao, agarami di tiwagas, tapno da dalgalan na. Kasdyay lang dayta. Duwala ang alawas ti Urayan, kasangay mo ti inauna nga anak talakay. Uy, ganun, bakit? Una hindi kastoy. Sabay, awan ti maigatan ko rin may sa kilo lang kumapansit. Tayong paglapag sa sangwan tayo. Di ka kani madanagan lakay. Siyak ti makam mo kadagita. Ha? Ada kwartak na igatang ko iti handa ti anak ta. Saan lang amay sa kilo a pansit? Ada pa'y lechon na ah. Cake, kan agduduma aloto. Agtagtagainip kan sa amin, Ninda. Al-al daw nga agtagtagainip ka. Pudno ti bagbagak man. Kan saan lang ang dayta? Aghayrak mo't iti video okay a pagkakantaan dayto. Anya? Tapno man matitilang dagiti kaaruba. Kan, tapno saan da panunutin nga isuda lang ti makabaan nga agpa-birthday ti bongga. Ay, nawaw. Ay, wala nga rutin na pakukwarta. Nagutang ka manin. Isu ka pa, baybayadan tumanin. Lakay, imbaga kaya nga min asika ti agbayad. Katsyak man. Niya ka matanaya. Nasaya at tanadanon kayo, nana. Ha? Apay Minda. Awisan kayo ko mga umay intunulunis ijay balay. Ay kawan ah. Ay nawaw. Ay anya ngay matihan da Minda. Ay, kat ado, anana. Mabalin ka di, matabasit lang. Ado ti handami para iti kasangay ti inauna nga anak mi. Kasta aya. Ay kawan ah. Umayak to nga umay. Apay ni Bilisa ngay. Saan mo nga wisan? Saan ako na mapan ijay balay da, nana? In message ko matin iti messenger. Mabasa ng tulat ta ah. Nasaya at nga ron no kasta ah. Tapno ada ka kuyog ka nga umay ija balayaw. Umay kan tunulunis, Mari ah. Itugot mo to nilakay mo. Kastamot ti anak yaw. Ay uwan amare. Umay kaminto. Di kayo madanagan iti makan. Tado ti sagana mi. No idi nagpa-birthday ka, kat may salaang alatsyon, duwa kada kami ita. Anya? Wan, Mari. Kano idi nagpa-birthday ka, kat duwa laang abilao apansit, talaw kada kami. Ay, kasta ka di, mare. Ay, nasayaat nga ro da. Maala, taumay kaminto. Agyaman ak, Mari. Sabali talaga ti panagsasauday di Aminda. Ha? Apay nga takas di ti bagbagana. Kat sa anak mat makikumkumpetensya kan kwa na. Amom matunday jay. E di pa kasdyay tugali na. Ang mala. Mapan kay latta itinyawis na. Wan lakay. Mapan kami, kadwak ti anak ta. Tapno awan mat makunkuna naman. Wala. Tapno maramanan nyo dagiti sagana ni Minda akas taunay ti panangipasikat na. Wan alakay. Narigat mat no saan kami amapan. Sapay saan lang akasangay di anak na ti makagapu no apay anaghanda. Kasangay kan adanayon na apan nagpasikat na. Tapno maamuan ka no dagiti tattao akabailan na ti aghanda iti bongga. Ay nawaw. Ala ah, mangan kayo lang kung kumaray. Ay wan mare, mangmangan kami. Adaw pa di makan ijay kusina ah.
Aglaplap po sana ti makan, iso amangan kayo laang. Ay, wan, Saan kayo Minda. magbabain Wan, Minda. Mangan kami amangan. Ay, nawaw. Nagadaw, ti sagana yaw. Ay, wan, ana na. Amok nga ita kay laang manan ang makaraman iti lechon. No sa anak pa ang nagpa-birthday, saan kayo ang makaraman? Anya? Katuan mo. Ala, mangan kayo lata. Manulaing Aldo, tinapalabas. Malipod na alpas si kasama, iti anak ta. Ita, kasla nakadagdag sinti parikot mo. Oh, apay. Anyat parikot mo, Ko, Ay, naibos ngamin amin jay kwarta nga inutang ko, idi na panalawas lakay. Nausar amin, idi kasangay ti anak ta. anya. Wala ka, hindi tatipod no. Parikot ko itano sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Sapay itay pa nga umawag ti kolektor iti lending anagutanga. Laitan ti ibagbaken ka. Imbagam kanya asikatagbayan saan aya. Ha? Kundi pa birthday kay ti bongga, ngam nagtao mo iti utang. Tinakes na, kat awan pagbayad mo ita. Salbag ka. Imbes at tulungan na. Ngam saan mo, takas tapay lang ti bagbagang. Kasano ko matulungan ka, kasi kami timutang. Apay, imbawon kaya ngamin. Di mo pinalunot nga awan ti gusto a source of income mo. Tapno ada pagbayad mo. Ti pinalunot mo lang amin. Ti panagpasikat mo. Aniya? Lumakulong ka, gabu ito utang mo. Ay, makambo ka. Anya? Umutang ka kanyak ko na, Minda? Wan ko mamari. Alamot dun Maasik ako mamot kanya. Awan at talaga ti amokon a pagbuluda. Ay, oo na yan. Apay, awan na bate, itidakkel agatad nga inutang mo, iti lendeng. Ha? Wino, napan amin, iti birthday ti anak mo. Ko ha? Anya nga ita, adda ka dinagunod mo, iti kinapasikat mo a tao. Awan, agparikot ka ita, iti pagbayad mo. Naimbag kumamat, no basit lang agatad ti inutang mo. Ang saan mat? Mare, No nagrugyam ko mga inusar da iti uray basit a negosyo. Nasayaat ko ma. Saan mo taimutang kalaang tapno adda pagpasikat mo? Tapno? Kunaan laang dagiti tattao akabaalam nga agpa-birthday iti bungga? Ay nawaw, maghirap ka ngayon! Ay, ikwa. Pasensya ka nga maawan ti may pautang ko kan kaminda. ha? Kunak ano ado ti kwartam. Ta nagpa-birthday kamat iti bongga di na panalawas. Nagado amakan ko naman. Ha? Kuha ngamin nana. No awan nga min ti kwarta, saanan anas kan nagpa-birthday iti kasjay kabongga. No nagtaod do malang iti utang. Nana? Adaya nga min ti magunod maw no ibaga ti tao nga. Ay, imbag pa'y ni Mindata kabailan na nagpa-birthday iti bongga. Hawa mamaganap maw. Aniya? Saan anagas nagpa-birthday iti bongga? Lulaki di ta da kwarta. Ngamnukas na nga nagtaod iti utang sa awang pagbayad. Ay awan si kati marigatan. Ay, di nakiramraman iti parikot mo. Pangaasim kumamot ng alakay. Ang mga nuadaan mong akumparem ang mabalinta ang pag-utangan. Pangaasim. Anya? Imawag ngamin manan di kolektor itay. Sapay na kunana ang mabalinak ka no ang makulong. No sa anak pa yung agbayad itaan lawas. Ket, anya nga rog, ngayon makulong ka. Gapu iti utang mo. Nasaysaya atin, atap no ijay kan kulungan. Awan ton ti parikot mo ijay. Mangan maturog ko naman. Aniya? Ay, talagang awan pa nang isakit mo kanyak nga asawa. Panangisakit nga ibagbagam dita. Ket no nakalaslas tog, kaya di mutang ka. Ken iti nagpapasken ka. Ngem ita nga awan pagbayad mo. Kasta ti bagbagam. Aniya? Pangaasim tadi na kring rin. Parikot mo dita. Saan ko apakibyangan? Salbag kakit di. Ay, nawaw! Awan tinasaya at nga itden ti panagpasikat. Noan niya ti adda, isu ti anusan.
Saan kat nga agutang tapnula ang makuna nga adda kabaalan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.